Men bir Ayfon 11 bir istey edim. Men bir istey edim uçmağa ve oqumağa na beş. Я бы с шапки достала зайчика. Но я хочу Барби наколдовать. Для папы телефон, а для мамы айфон. Barmağa batut. Men babana araban alarım. Чтобы друзья мои не болели. Потому что я к ним все время хожу, и они болеют. Я бы купил бы себе киндера. Я бы наколдовала себе 10-й айфон. Замок и мороженое наколдовать. Kiyim er yer dülber olsun, adamlar hastalanmasın, yahşı avalar olsun, dülber quşlar olsun, çiçekler dülber olsun, qoranta yanında olsun. Men ister edim almağa aşlar, maşina aydamağa. Я бы полетела в космос. А я бы хотела бы животных понимать. Я тоже хотела бы животных понимать. Я хотела бы приручить лошадь. Мы бы сделали сюрприз родителям. Но я духи хотела этот подарить своей подружке. Я бы хотела бы своей подружке подарить котика. Я бы себе бы наколдовал iPhone 11, там. Я бы хотел себе бы дракона, на котором я бы мог бы летать. Я бы хотел бы посох, который мог бы перемещать меня в любое место. Но маме я бы наколдовал все, что ей надо. И папе тоже. Чтобы я был до 11 класса всегда отличником. Я бы хотел бы стать бессмертным. Хотел бы помочь всему миру. Я бы помог своей семье. Я бы наколдовал новых зверей. Еще бы я наколдовал новые таблетки. Дала Анашке спокойствие. Помогла бабашке, Агашке всем. Я бы себе ничего не хотела. Cenklerni toqtatar edim. Fuqare adamlarğa ev evlerin qurar edim. Hasta balalarğa yardım eter edim. Bir şey istemeyim özüne. Men yapar edim, bir kimse hasta olmasın. Epsiler er vaqıt külsinler. Men ister edim özüme dülber çiçek yapmaya. Men ister edim özüme dülber qoqlanı yapmaya. Anana babanen men ister edim işte işten ketirsinler pek çoq aqçalar.